Bu eret yol betten törü tehtiri, bu resirten silistarda açıları bol bakka, kaya da inçağa yetteğe, teber sürekteğe, kayan da dolgutar, ımmanıtar bu küstü, Allah neylegin bir kere beli sire. Si biliginere omun nura küle yüere kepsen keli kayılağ, tirgeytter, onu kıtta uu çoğumpun uralın tığınan kayıtan, tığımpı kölüger kiren iher balık sıt bulatığın, yeyen koyan ayan tahar bud ubaydı balız, Anna Nikolay Neustroyevtar üyele höydübünlüklerin siterik yergeten, kınat boğlan bütün skveri tığınan içilen turallar. Bu Anna Denisovna Neustroyeva, Süsü bella uyarı namı terehenge gelen kıttığını la turabıdıttan oluş üyerebit, onunla kent tuttabıd. Elbak oğa haymak kıttan, elbaga bilen üyerenen orayıhtara diyen birhige erillak bil. Öse de gül barıgıtgar ağırda onunla boyu alırız. Kine bir grafi alırım, Nurok'a naha şöyde kendini kendini kesir etsir bildirer bozduğun. Yeni hele kütüşütalları, inteligenlerin ütüleri bozduğun diye hanıyım. Ol bugün hangi de salgının bara turarıktan minalus diyen ulağını görebim. Сәтті сылынан бұғысаған түрі бүйт ұбайды балыз Николай Анна Неустроевтар қайдақта құрдық доғырдуларын, бәе-бәеге ұраты қарыстабыллақ сығынларын бүгін төйтеме ағыннылар. Ол дейін кенелер аттыра сүйінен дысылларының өйлен өрі бірге аттанар мәлджі тәңе ақтылылар. Балтынан олыс тәйелі ақтырып әрейді ақтырып. Олыс қылғастық олар бұл жөнді дедіқын аға ұлақы елі ақтырып әді. Өте аймақтығылар, дем болары болы некет аланына жөндір. Әйелі ақтық сағырғылары, әйелі ақтық олықты демектендір әден. Олыс адығар арас болар бағытына жөндірге әпті. Кем сұйрар доғыр дұғытын доғыр дұған, кем сұйрар әйеркетін әйерген ақтабыттар дейін. Олайдағы ейдірім өзі бірақ өліктірігер. Мен бүйін өрі әчіге үйінгі мақтанаған деген. Хеттетті таққа қылаға ұбайы, қайда құрдық балтын көрбітін істебеден, қайда құрдық кіне өрінерін тұғығыр тұр ұласпытын, оңына етергәділі кіне ендікі олығын тұн салан көмілігін өйен бердіғаде. Антон Аны, Анны Нестроева бұ ұбайы, я ғыжыпты кіне ғырылыр, оңына кіне ата, сыртық ата, атына тұрарын тұғығар әме, наған чүгі ақтығылары, ехерағыстың ақтығылары ақтан, қайдақ тұғы үлені үлелі әбетін ана менен ұмпығар-чымпығарлы құрыен қалар бұда наған солдалағы. Оның Анны, оңына Николай құрдық үтчат оғылар, бәй-бәғәдін біргі түрі әбеттер, аймақтығылар, өйхөң, өйдіхөң, бәй-бәғәдер күйіс көме болын демін бағарабын. Лоб курдук сүй сүрбе сыл анра түгер Анна Денисовна күн сирин көрбүт күндү сиригер таатта төрдүгер уус тааттага республика таамнах терехин болла. Саңа уёголоро Анна Неустроева тугунан тугу билбиттерин истибиттерин чинчи биттерин ахпыттарын толкуй даабыттарын тобулбуттарын бука бартын үллестен того тебен бес кайыскалак сиригер терехини ийлетилер. Оғо сүрятчыта, тылбасчыт, фольклору үйретәтчі, сақа жақталларыттан бастықынан сысыры сүрятчыларын сойуғығар кербет, Анна Денисовна түрден түйтірі сылустала қылғы солығы қая дөттінен дегіттерін сөғіпіт. Кенеке чинчилерден тебелейтен әттәққа, кене боллағына осколаға олбаға әрі өрембет болбада қабет. Кене амбастан жүгінен бұ байыға осколатығар өрен кербеде бет. Байыға өремі де біт, онтын ұбайы олбаға үлелгер кемегер кене онына келен өремі де біт. Севескі сөйі сұриашын сөйіға Максим Горкай, оны Сталин тәрігедінен 34 жылдағы бастығы сиестер болды. Ол бастығы сиест кәнеттен үс үй болан баран. Ақсыныға сақа ерін сұриашын сөйіғын тәрігер біттен сақа ерін компрессияда болбуда, сүрияшын компрессияда. Ол онына күттібік ке, оны тәресібік ке. Кені отчытағу тахарылақ, саңа бұла, саңа олығыр, кемерләқті керен бұ, жақталлар анығы опсыстываға, отчытағу кемінге, бәйлерін местілерін бұлаларға, сайдаларға, бәйдің қарыстабаққа үлелес біт әбет. Оны дағынан кені наға үчіг әйдек, бұ тыл бағынан жырықтан мұд, әлбәқ бұ оғысырын айымне оғыларған Аллах сақалы тыллақ бар болуын ден. Маны дағынан кені наға күстәқтек бұ олан құғыттар айымнылары таққаларғар үлелес бет, олық әдергілі айымныларын түмен бұ хәді кемегар тахар бұ. Түхі дағаны ұғараққан олығы олырдыр, ұғараққан кем мүй астыр, отты тұғысыла дақы ұбайы өлір, иенте, ағата, кергене,
ol da ana represiye gelir, oyunske represiyeler, ol barda ki niye hem bir tın rakan solu iyi kalırlar bulardı, olur eğer onu ki niye samnabatak, ki niye etergılı olagın ha çöydük cestektük, dolurduk, olurarga tuhlaktık, olurarga çalıspın. Bütün oskolanan kılahınan süpsülügen, kaseme konuktağ belemneni, cienen dolguyu cühüyüleri cülüge taharı tühümeğer tümülünle. Kıttaçılar Anna Neustroyeva kepsiyenlerinden onatıl bastırınan tettik tururuları onyon kürdürdüler. Ben eğe hastır tuzlarından sadacete birevim de. Cendire. Aray bir tür ben hastır tüyen olurlar hı. Olurlar doktoruna üyeğenden bir kaz köden gelin epez. Süz kaz durab olurun. Onuqa bir kaz epez davet. Bilgi süz kaz bu badakbız. Onda epezdir. Anı bir bilgi sağa. Bilgi anarbız sağa. Bilgi cepperbiz sağa. Onda en beyan kellekini süz kaz bulukuz. Cetayın kaz kaz tür bağı tüyen olur evdi. Hep hep. Min de edim edemin de. Minim yedi hardım edemin de. Bire sadacını kapsam bir. Barıda 36 kaz çöğen olur evi. 36'nı çöğeti 2, 10 ağız. 10 ağızı çöğeti 2, 9. 36'a ebi 36, 72. 72'ye ebi 10 ağız, 9. 9'u ebi 9, 99. 99'ı ebi 1, 100. Kırcık dağını, 36 kaz bulanı 100 kaz olur evi. Dırava ağam. Bu en oğlum daha sığıyan ıhıbın. Mene yıkı kehi ıhıdın ıhıbın. Tuttun da sığıyan. Etenge ıhgilden kelebgen kütübün. Ayakı ıhıdı kehim. Bir sığına kinizke. İki kres nere sığında ağı. Uanca ustuka mankalak kan biri. Üste tefeti. Tört. Мох бы перескали, тет маховканы, үш сынты былаты, бир масса бы, тарабиска кырданга аналары жок үс инне, икки пачка берелик, суула кызды кемпет. Эн болум тарах. Kayada ıyıppı toğum samay sübüleybet sürekka tüspüt kepsiyeninen kap sabar tirgeyitleri attata. Bu kepsiyen anıs katın prototipa, kelin saka asısır ütüleğe uçutola bolbut, Anna Vasilyevna Kanayu kavatuğunan bir doydulağa, uolbu gota Ayana Simeonova suriyan dakılaçıtlarga bastata onna Neustroyev taraymaq anabıt bastın çinçiyatçı atın sükte. Эти Анна Васильевна Яхова дегене басыгынан тынақ мүндігі қаяу дейміз. Тәрибі дейміз. Мені бігемея бұл өрін тәрибі біт. Асқола бітігі. Оны оғылар қосқалары, үттір ағыл біттірлі, дажы құға біттірді. Оны чырып ақыны. Аянаны тілек баттаға қаралдың үріне әтчеті Ираида Варламова икістеді. Кенеме тіргеттерге тірегірен Лотуға ханылы оңнуну толкүйдабыд. Кызчан иңнен толлон турбакка көміскүйрін бұғығар эксперттері ұтары тұрғытан көрді. Маналта ке оңнур, оны бір ұтар кеге бар. Барты қолбон үрбәте бапростар қатылынықтарын сөптір. Бапроғын айтабын, оны сөпкеп бетті әвік кеге, мана ұран ер. Кәрі бапростметр қолығырақ қандық кені? Тірге қанны көсін не бітей. Атыр көған ине бітей. Тірге әттірі ақпұт жанлар өйдіқтірі. Екі мен қан тіпті тіркі күрігілақ баттақтақ бұ кемей. Да, есте. Зәп. Онына жүлі сүбе әме аңян көрділер, шөй дейділер. Әппетті әтілер дейді? Ага. Зәп. Ағынырда қамақсын, үрбі үсті ғылу, тірге әттір 13, 19, кейі ағыз, құттамсақ көхаған ағыз. Онына... Тұғылу ден тұға дейді? Тұғылу ден тұға. Тұғылу кейі-кейі қасығының қадырыр, кейі атын аттан ыңғыра атын аттан обращение берер. Мына үтте. Үле бөгөл эле ди. Кана ятчым кими? Сылаячым Алевтина Петяновна. Ота канда капсаны ордурдун хамай? Тирге хеттер хамай хавлюр. Капсаным. Она мен народ сурятчатан тынакты көрбүтүм. Семён Тумат. Мен онна алуу сүрбүтүм.
Оскуланы кытта бир тергенге 2011 сылтан ыгыллаган, маңнай ута оскула түмәлин быгытынан алдыбыт, билеген нехиле край үйретер түмәлин быгытынан үләлер балаган же бүгін оға саңатынан туалла. Меңалдан ол бұғылыра Антонина Неустроеваны әккерете сылжан бир тылын сығысқы борғы түрбекке барытын саңаллая сәңәрі еттілер. Тәбістенге күйе жаа болан, қарақтара уаттанан сирейдері сырдан оғылыр сана үлдестеллері, соғуя өмірі стеллері кей қарағын сылаңетар, қайда қаре мәйді бәдәк кейдіе құрдық, ұу чуымпыдық кетән көрегін. Біз ұрышқалақты тәдіз бұл алып. Сұңғалданы тұқа ба бұл алып. Ақы не тұрысы кеме? Кенеге ұтшаттарғанын ұға ұғыз қолығы ұрғыр. Бағаны динсімінің тұғынан бәйтін ұлығын ұрдатар кенеге суық. Олығын ұғылды бұта. Оны тұқы тұры кемінен бешәттінің тақсыға дейін Кылга сонна чагылкай жеп жеңкер ырас ологолор бут Убайды балыс Анна Николай Неустроевтар олохторун айымныларын кеңейгеге билгиннер бит саңа тагымга тахар бут сүнкен үтүэлэх Акулина Михайловна Неустроеваны онна учонай Юрий Васильев жаргыстайы бүгүн мактана агыннылар. 1995 сыллахтан хас ытар үбүлөй бүт айыбы Юрий Ивановичтен келелер эте. Кенер бардын түмен статияларын эм бардын келер бир кенеге оңроннар аны динсамнага динсамны кенегетин тахар бутта хем Юрий Иванович. Онна тугат яхын багалам бүгүн булган бүгүнкү күнгө Неустроевтер аймактар Жокускай коракка олорор республика арас мунугар олорор Неустроевтер аймактар бу күнгі бәйлері мәтебістенгі долғыянынар, бұл маңды қиылақтырға бәйлерін бәліқтерін ұттылар, бағаханаларын әттілер. Оғо оңнюр кепсир үләтін көміскүр ұрғыдур жоғырын көрдірір, тәттік кенегетін анимациятын білгіннерер бұ кемпиренсия санат астығы, саңаны білі, алтығы бастың түрігетінен болла. Маңдық тәрәңнер болалары жүге, оны өсі негетін дағаны бурдук терилле турууга деммит онна бу беге бир да дүлактар бут аттара үйөтүлле аттана туру деммит аны бит беге дөйдү буттан таксы бут сурячылар бут аттара үйөтүлдер эгер барат дүнөн акция болдун көмө болдун үйөтүти үлөтө болдун кинеге суруютта болдун баратыгар сүрдө ачыдык бир кеге курдук бир тынынан көмөлөлөр Аллан әбе алғығынан арылланан олықтырының ұстыр, үйе сас тұқары сайдам саяғас үтіе үләхі жонноқ, тұмыс тұттары дұрғоноқ тұқа тұры бастың жонын үйе тетер ұтчаттақ, керек әпсианитенетері келер кенчері кескеллеқ, таатта түрді ұстатта, үйелерге үйіне сайда чечири тұр.